Hello, sangsade rimchaksoa, a·songbegipa attamni bakona. Indakemung ade ian aua baibai da·osamo knirang ran·kuja. Mingsa anga kak namnikenga. Bang·batan Facebook, YouTube jakkale ma·siamo views donggijagiparang, ba views donggiparangde namen kusini ba views donggijagiparangde dukni. Demna iara views dara maini a·sel man·jengachim anga na·simangna aganatanggen. Video-ko a·bachengoni bon·aona na·simang knatime ra·angbo. Na·simang knana sikengenok inema anga chanchia. Demna anga na·simangna aganatna gita namnikenga. Dakemuna ia video-ko ningon na·song ong·gija comment ka·nabe, name name comment-o janape aganatbomo, mairike nika. Dakemuna ia an·chingni YouTube ba Facebook-o views man·gijaniara, views bang·e bang·e man·giparangara mai dakana, mahari ma·drang bang·giparangsa views bang·e man·a ripengrang. Dakemungbani ua views bang·e man·gijagiparangde, mahari jelgijagiparangsa bang·e man·ja. Mainanoba ia YT-ara mahari wise-sa ong·ahani gimin, views badiaba mahari jilgiparangode bang·e man·a. Badiaba mahari donggijagiparangde views dongja. Angoni talan views dongja ripengrang. Uni gimin views dongjani giminde ka·o nangnabe. Facebook-rango ka·o nanga, hala ong·a dakako nikenga uni giminan mo. Demna angade chenja, basakobade an·chingba changsade an·chingba views bang·aigen, mahari sandiaigen, uni gimin chakchikaibo, angade chakchikaigenok maiko dakuna. Iarangkosan agane uiata, sakantikon, bye bye.